A kontinuashon, Tribuna Popular. Patrosiná pa ABVO, Landsloterij, E-Zone, Mosafil Business Center i Flow Curaçao. Tur hende stima extra, p'esei nos ta inkluyendo extra data pa WhatsApp i Facebook den nos Chippy Prepaid Combo Bundles. Esei ta extra riba e mensahenan ilimitá via WhatsApp i shete gigabyte di data ku ta mantené bo konektá. Aktivá bo Chippy Prepaid Combo Bundle di shete dia awe mes. SMS Combo shete D na 34 34 i haña bo dos gigabyte di data extra pa solamente 25 florin. Término i kondishonnan ta apliká. Hey Dave, laga mi mustra bo ku e nòmber ta hasi kos aki. Ate, bo ta mira kon ei? Pa kumpra briachi kaba. Den tur posibilidat, bo paña pas. Ata bo sa. Bo paña pas den e terser premio ku ta 50,000 florin, bo paña pas den e segundo premio ku ta 100,000 florin i bo paña pas den e premio mayor ku ta mei miyon florin. Mei miyon florin, bo a tende? Basta bo ta den. Sorteo ta tuma lugá shete di mart 2024. Ata bo sa. Abo ta den. Mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. E e, ya kaba mi paketenan a yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bostele pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51, 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di otro banda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugá amplio pa stashoná outo. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na preis kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. Hey Dave, laga mi mustra bo ku e nòmber ta hasi kos aki. Ate, bo ta mira kon ei? Pa kumpra briachi kaba. Den tur posibilidat, bo paña pas. Ata bo sa. Bo paña pas den e terser premio ku ta 50,000 florin, bo paña pas den e segundo premio ku ta 100,000 florin i bo paña pas Den e premio mayor ku ta mei miyon florin. Mei miyon florin, bo a tende? Basta bo ta den. Sorteo ta tuma lugá shete di mart 2024. Ata bo sa? Abo ta den. Mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. E e, ya kaba mi paketenan a yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bestel'e pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51, 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Tur hende stima Extra, p'esei nos ta inkluyendo extra data pa WhatsApp i Facebook den nos Chippy Prepaid Combo Bundles. Esei ta extra riba e mensahenan ilimitá via WhatsApp i shete gigabyte di data ku ta mantené bo konektá. Aktivá bo Chippy Prepaid Combo Bundle di shete dia awe mes. SMS Combo shete D na 34 34 i haña bo dos gigabyte di data extra pa solamente 25 florin. Término i kondishonnan ta apliká. Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugá amplio pa stashoná outo. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na preis kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. I nos t'ei Tribuna Popular, bibo, bo debe acostumbrá e Tia Rosario aki nan presente. Nos t'ei, nos t'ei, nos t'ei, djonan. Awe ta binticuater di februari. Ai no, mi Dios, cuater dia mas, cinco dia mas p'e luna aki caba. Ai, ai mi tata Dios, loke aki ta mundo ta draai djeli ei ku mi si ku mi espíritu subi, si. Rochelle. Yes, un binti binti kuater koriendo duru duru asina aki. Moro moro bon dia Etienne, Alison, Angelo. Tambe na tur nos fiel oyentenan ku ta sintonisando nos awe meinta atrobe pa otro edishon di bo Tribuna Popular. Never a dull moment riba e pais aki. Dus ami ami ta agree su tur siman segun bo ta prepara pa pa asisti bo sa gewoon ke siman tabata karga atrobe. Karga karga. E telenovela ku nos ta yama Kòrsou aki. Ambo nada nada. Keda klabá pa e siguiente episodio. Alison! Serio ah. Un bon dia, bon dia pa tur nos oyentenan. Awe ta djasabra, djasabra bintikuater. Anto permití mi kuminsá awe ku yama un amigu, ruman di mi ku ayera tabata di fiesta. El a bishitá Meinta, el a bishitá Philip Martes na, kon e kaye Philip di Robe? Patriotsweg i despues dje el a bai skonde. El a bai skonde pa Angelo ni ami no top'el, ta nos brother. Arelis dap! Tur tur ku klase di felisidat bon bon mi no a bisa kuater aña la si mi a bisa so no mi a bisa so ke lo e bishita SVB. La hubilá. E ta den hubilo. Esta esta hecho ku el a hasi aña la skonde. Si, el a bai skonde. Ton bro di mi mi sa ku e ta kontento di dje mi brother felisitashon tur kos bon pa bo. Mi tin un bon noticia pa bo despues lo mi yama bo na esey pero tur cos bon. Señor hot dogs tambe di crunchy asi ay den siman. No por ta no por ta no por ta. Fayaste. Si hombo no por ta hot dogs no sa bay seco asina. Abrazo con sunche. No ta nada. Cu ta cu ta seco of moa nos ta desee awe. Tur tur cos bon amiga. Nos yabe clave ta un shon cu mi ta molestia tur dia. Hopi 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 aña mas di bida. Mandame potret, el a saca potret di nos si. Amo si ta te di razon. Ami ami bo mester ami ta bay station mi dia mi ta bebe dus mi no ta cay den tenta mi no Awe la munchi Tico no ta forsa mi Tico ta por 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 di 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 broma mi bida. Cabo den mal caminda. Mal caminda tenta mi. Di profesor un saludo mi amigo Jimmy Senche e tampoco no ta bebe anto Tico ta busca un hinca nos den problema p'esey nos ta kita pia so Den Cuaresma nos ta keda cu nos, como a yama e cos así? Un permitimento of como ta yama? Voornemen, un, así, mi mi ta. Un promesa. Un promesa bo ta haci cu bo no ta. Angelo no tin problema, so Angelo no ta bebe mes mas. No, no, no. Ayer nochi Tico y taba tin problema. Tico taba, bo ta mira ahí? Mes un Tico, eh? Mes un Tico. Amo a sali dal di fruit punch rust. Sí, sí. Yo mira mojito subi. Sí, hombo. Mi pidié, pero no, Tico, Tico, Tico ta. Ah, pa trate. Es normal. Ah, vai acá. E por trate di nos amiga? Sí, vai, vai. Mira bo bromi. Ah, ya bo sa e ora ei? Dis na mes. The Beauty and the Beast, si, si. Te. Un dia mas, masha masha pabia mes. Tur tur cos bon. Ta pensé mi compartir toma libre ayer, ¿verdad? Ta ainda celebrando su año. Tur cos bon, amiga. Aldrin Truman, warda bo ayanana na Soto, bay Palo. Buni, entre otro piscanan ke ta bende aya bao nan na Soto. Bay, pasa bo dal un, pa busca un pisca pa bo dal un bon sopi. Pisca hasa, esta doshi den cuaresma. Aldrin Truman aya bao nan na Soto, bay Palo, manera nan ta yama e. Si, Aldrin ta bin pa riba e dia nan ki dore. Si tin pisca na banda bo ya. Ey, mi a tende Angelo cu E gai kinanan ta papia. Nos haña e kinanan shunan awe ta dia atrobe na Terra Force Health and Wellness Center aya na Mahaiweg 30 A. Dies or di mehinta pa kuater or dje tardi ta. Skucha bon, dies or pa kuater or. Di dies or pa un or bo por check bo suku, check bo preshon I tambe bo ardunan. Ah, si, m'a komprendé. Sé ke Angelo tabata tende bisa ku. Kali, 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 kali bon, no? Bo tin un machine, bo tin kende bo dede, anto e por kontrolá bo ardunan, kon nan ta será si òf no. Di diesunor pa unor ta bai tin un charla titulá The Neutralizer, un detoxifikashon den tur aspekto. Durante di e charla aki nan bo por informashon kon bo ta hasi limpiesa integral i bira doño di bo kurpa bèk. Si, Tiene ku mester dje, ha? Entre dies or ku kuater or bo por haña un konsulta personal kòrtiku pa bo hasi pregunta di salú. Loke bo por hasi, bo por kumpra i haña tambe karchi di loyalidat, e karchi ya bo por laga nan yena e mesora. Bai a yena nan na Health Center na Mahaiweg 30 A, patras di kaminda antes tabata de Tropen, no? E hanchi di, Sí, correcto. Ano se llama? E hanchi di Bugs Bunny, ta kende hanchi bai. Abo man links bo ta hangele den. Nee, winkelcentrum. No, tegenover, tegenover Salas. Sí. Bai, seka Calibom, awe di 10 or pa 4 or. Ban, nos bai yama. Nos bai yama Marbella. Marbella. Señora Felipe di Sindicato Dun. Por cierto, tanten cu nos ta tumando contacto cu ne, permiti mi manda un saludo pa Eddie Joseph, un di nos fiel, fiel oyentenan. Claba e ta djasabra meinta, asina aki ta un djentenan cu ta bisa bo, no bel mi. Den tal ora pa tal ora no yama mi. Mi conoce, mi conoce, mi conoce. Mi conoce e dicho ei cu, verdad, den tal ora no yama mi, suna djasabra meinta ta ora pa mi scucha. Dualismo a bolé prevalesé. Nos ta bin, nos ta bin. Mi no sa como tin cu yama dualismo prevalesé, pasobra nos amigo Mercelina a splica delantá cu e partner di coalicion di dje cu ta MFK, su miembronan tabata na altura. Ki ta pasando? Dus no tin nada di dualismo ei nan. Ta un cuestion cu e e emocion ei bo no por haci otro. Nos ta bin bek so na bo tin na liña? Si, laga nos cuminsa cu Marbella. Ya? Ok. Ok, ok. Si, Si, entiendo. E e e problema ta cu nan tabata sa ke si. Anto Ayer anochi mi ta lesa un kos kaminda mi ta mira e prueba ku nan tabata sa. Nan a bai traha riba un mayoria aya banda nan den frakshon di Nashonal e ora ei. Klaro! Klaro! Pasobra ni Lou ni e vispresidente di parlamento no ta tin un argumento válido pa hustifiká dikon nan lo vota kontra. Klaro! Pasobra e no. Klaro! Su voto nan a cumpra pa e cos ei. Pasobra e no tin, e no ta miembro di e comision di VVRP. Ki ta bay haci Intertraffic? Claro! Pasobra, pasobra e, e, no, pasobra e guy ei cu lo cuminsa ta bay, ta bay na. Bay na ta Carolina. El a bisa cu no ta bay pasobra e cos ta pisa. Kico tin di pisa na Intertraffic? Ta prome bia cu ta bay? Ami no ta comprende. Ta cana ta cana drenta cana sali. That's it. Yo ta pone un maleta bai. Kla, e ta si. Awor ki e ta wòrdu rekompensá mesora. ku un biahe pa Hulanda pa anto nos no bis'é kla pa bai bishita famia nan. Anto ku mi kasa, mi kasa, kiko nos ta bai hasi? Kiko nos ta bai hasi Colombia pa wak kon Colombia ta desaroyá un modelo di kas? OM of kabes ta tende ki OM ta bezig ta kontrolando, ta kontrolando, E OM punto ta bezig ta, ku onderzoek, e si, punto ta kontrolando. tin aangifte duna. Korekto. Banko Pakiko Sentral, Eori. Banko Sentral a duna aangifte kontra CPR. RDK a duna aangifte kontra duna aangifte kontra esun ku a lek. Korekto. Dus unda e aangifte kontra RDK ta? No, mi pregunta ta, bo ta bai investigá e Margarita ei? Sí, sí. Sí? Sí, nos Oké. vamos bai promé, nos bai. Sí. Nos a bin bek riba dje dies. Nos bin bek riba dje. Sí. Margarita ei, Margarita bai di GOA. Ken ta papia? Sí, na, señora Felipe, bon dia. Feliz djasabra pa bo. Bon dia na abo i na bo yentenan. Bon dia na boso tur ei. Nos Yes. tei, nos tei. Nos tei. Nos a, nos a sigui e siman aki. Mane ta bisa no, e koke ta mane un telenovela na Kòrsou aki. Ha? Kon nan ta kaba. Bo ta sali bichi esun drenta e otro. Aunke esaki segun mi tin basta ta, basta ratu kaba going on. Tabata tin e siman aki un reunion ku boso membresia, kaminda ku de facto fe promé ku esaki kaba boso a bin ta parti òf ta ta difundí informashon en kuanto bèrdat drentamentu di GOA. Ki bo por bisa nos eigenlijk despues di a di a reuní ku e membresia mi ke men nos a mira un sala yen sigur pa loke ta trata hendenan ku tabata sinta dosentenan personal di sosten ku tabata presente na e reunion akinanan bo ta konsiderá ku apesar di e sosten aki ku boso ta demostrá ku bo ta mira ainda Tin obstáculo pa pa dun ta forma parti representando pues e cantidad di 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 personanan aki den GOA. Bon, tin dos cos cu nos ke pa ta bon delinea pa nos tur cu ta scuchando tin e mesun informacion y sali for di e punto corecto. Pa cuminsa, no ta Marbella ke ta den GOA. Trahadónan den enseñansa ke partisipashon na e mesa ku ta mishi ku nan interes, ku nan posishon hurídiko. Esei ta unu. Anto partisipashon na mesa ku ta atendé e loke ta mishi ku bo eksistensha ta algu di tal índole sagrado ke ta ankrá den tratadonan internashonal. Es mas, Den historia, pa ta eksakto, diesnuebe shete sinku, trahadónan den enseñansa mes a wèlga no ménos ku 21 dia largu, e wèlga mas largu e tempu ei den Antillas, pero tambe na Kòrsou, pa algu sagrado, partisipashon den loke ta konserní nos. I pa cliché ke frase ku mi ta i bisa ta zona, aparentemente ta ei nos ta. Si bo no konosé bo historia, bo ta kondená pa bib'é di nobo. Wak, wak e, watch out. Esei ta unu. E di dos kos ku nos mester tin bon delineá ta na momentu ku nos a indiká ku nos ke e partisipashon aki, Nos a indiká bon kla na mesa serka Minister Kiet Martina e motibunan i a indiká na nos tende esaki ta e kriterionan. E kriterionan pa bo por drenta den GOA ta papia un di nan ku bo mester tin doshen miembro den sektor públiko. E mesun kriterionan ei ora ku nos a yega no doshen sino treshen. Nos a hasi e e petishon òf nos a enkaminá e proseso? Kiko ta e problema anto? Di manera Roshella kaba di indiká korektamente, e kos aki no ta di awor aki, e kos aki tin su historia, pero nos ta keda enfoká riba nos meta i riba e kousa. Trahadónan ke partisipashon a base di esnan ku ta representá nan, anto esnan ku nan a depositá nan konfiansa den dje pa hasi e trabou ei. Maria, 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 ora, nan nos splika un kos, nan nos, pa nos komprendé bon kla. Un di kriterionan ta, bo mester tin treshen miembro. Doshen, doshen miembro den sektor públiko. Doshen el a menshoná. Nan a hasi e petishon na treshen, pero doshen bo mester. Doshen miembro mester tin den den sektor públiko? Eksakto. I boso ta kumpli ku esei? Nos a entregá un lista di treshen. Oké. Na momentu ku nos a hasi esei, nan a bisa nos falta algun punt ku kòma loke nos a entregá tambe, anto no tin nada mas ku ta stroba. Señora Felipa, ami kier hasi e pregunta aki pasobra na un momento dado mi tin ku bisa ku tras di kortina bo ta tende e rumornan, anto loke ku ta kere bisa ta konkretamente den e kaso aki nos sa ku e posishon di e trahadó den enseñansa no ta unu di ya En todo caso di sector publico formal, que men nos ta gelijkgestelden, pa loke cu ta bisa yori cu e e doshen trahadornan cu bo mester tin aki, lo mester ta den e caso aki yori proveniente di servicio di scolnan publico, esaki ta cuadra of den e caso aki mirando cu ta enseñansa y simplemente bo e gobierno of no, e ta manera bo ta bisa participacion pa bo derechinan laboral, bo no por bo no por mira di e mesun manera. Tur esnan ku ta sabí, nan tin ku bini huntu para den un rei i bini sinku di mart PSC i bin splika trahadónan na PSC sinku di mart awe na aña binti 24 ku nan no ta haña derechi di partisipashon Ku ta esnan na dos so loke tañe. ta nan situashon di posishon hurídiko, na loke ta nan interes, sabiendo ku e derechi di partisipashon aki Ta unu ankrá den tratado internashonal ku ta riba tur lei lokal. Nan tin ku bin na rei PWC sinku di mart awor, shete or djanochi. Marbella, pa mi por komprondé, no? E treshen hendenan ku boso a entregá e lista di treshen hende, ta hendenan di dos so òf hendenan di Rooms-Katholiek Schoolbestuur, Protestante Schoolbestuur, etcetera? Tur trahadó den enseñansa ku plataforma GOA ta ta mishi ku nan posishon hurídiko. No, pero e Tur. lei, kiko e, bo mester menshoná awe, e kriterio ta Doshen doshen, doshen den sektor ámtenar, públiko. sektor públiko. Nos tur Pero ku e ta ta. laborá den enseñansa, Bo, sea no, ku bo nos ta ta traha pa kumpli ku dos doshen, bo ta òf, wak un ratu, nos tur ku ta traha den sektor públiko, sea nos ta traha pa dos òf nos ta traha pa direktivanan di skol di skolnan partikular, esta RK, VPCO, EBG, Humanista, Advent i Skons. Nos tur ta traha den sektor públiko i nos tur den nos akte van benoeming tin un klóusula ku ta pone ku bo no por trata trahadó den enseñansa meskos ku ta trata otro sektor. I den e klóusula ei ta bisa bon kla ku pa loke ta trata nos materiële voorwaarden nos ta igual ku esnan ku ta traha pa nos. Pero ok, ultimo ei, segun mi ta tin un un aspecto ku gobierno a bai hasi, nan a disidí ku ta solamente hendenan di dos ta haña el. Mi recordo ta tin un koko nan a parti. Dos en vriend. No, nos no a haña. Laga mi ta masha duidelijk den esei, nos no a haña, nos no a wòrdu konsiderá sektor públiko. Exactamente. Juist, esei mi tambe, esei, Nos colega juist. Rochelle, ku ta traha pa dos, Ya, no ta tampoco no konsiderá, haña. Ke nan juist. ora ku nos ta referí na sierto kosnan ta p'esei nos ta hopi interesá den e diskushon públiko aki. Juist. Konsiente di kiko tratado internashonal ta bisa i ku nos ta biba na aña binti 24 i e lucha di diesnuebe shete sinku ku hopi a lubidá pasobra nan no konosé historia, bai bèk, tiene na bida ainda Errol Cova ku a biba e kos, bai puntr'ele. Tin mas hende na bida ku a biba diesnuebe shete sinku. Konosé bo historia. No ta por nada nos a hasi e loke nos a hasi i no ta por nada nos ta para riba e loke nos ta parando aki. I nos ke sa awe ku nos ta drentando un elekshon un bes aki ku ta bin pidi nos tur ku ta laborá den enseñansa ku ta sektor públiko, tantu dos komo bijzondere schoolbesturen, ku ta bin pidi nos voto mañan pasa mañan, ku awe bo ta ninga nan derechi di partisipashon na aña binti 24 den e loke den e plataforma ku ta mishi direktamente ku nan kondishonnan laboral. Ok. Hopi, hopi kla. Ultimo, pa nos por rond af e gesprek, pasobra e hecho ta ta ku nos kere haña un parti di bo informashon ku ta bisa abo ta haña ku ta un injusticia ta kometé kontra bosan, pasobra. Bo aba entregá tur dokumentonan ku ta indiká kuantu hende i kumpli ku tur eksigensianan, na bo pareser bo mester ta mester a bira miembro kaba. Esta Na bo nos organisashon. pareser. Ok. Tur Pasobra e trahadónan ku ta den POC i tur esnan ku lo bini sinku di mart. Pasobra e minister a bisa ku e ta bai papia despues ku e haña konseho di WIZ. Bo tambe buska konseho hurídiko? Nos konseho hurídiko no solamente ta buska, nos a bib'ele un bia kaba. Nos a bib'é na diesnebe shete sinku kaba. I nos ta dispuesto na ripitié si e ta nesesario. Pero partisipashon di trahadó den e loke ta konserní nan, bo ta respet'é. Anto si bo ta trapando e derechi sakrado sagrado ei, ankrá den tratado internashonal, un te trahadó ta robes, Ta bo leynan ta robes. Anto tin cu atende kesey. Dia sinku di mart e seis punto i so boso ta bai atende of sa ta atende 12.5% di mei tambe? Dia sinku di mart nos ta atende tur loke ta mishi cu nos. Ok. Danki Marbella. Ok, danki Marbella. No, semper. Éxito. Nos ta por informa bo oyente cu nos a Comprende cu di parti di minister Kit Martina ta despues di djaluna nan lo Lo e duna reacciona. Sí, Lo e duna reaccion, sí. Ta pesey awe lo bo no haña su punto di vista, pero awor sigur via di Angelo nan den noticia. Sí, el a bisa mi, e ta bay check, lo na mi app, e ta bay check cu WZ, cu leu nan ta, el a bisa bo precies su contesta na mi. Sí, el a bisa mi, laga e wak e advies di WZ ta cla, anto e por haci, e por duna explicacion. Pero si, si esey a sucede, Si e ta interesá e por yama nos awe tambe. So nos ami ta gusta pa duna tur dos banda un chens. Dus si e ta kla kaba anto e ke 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 duna su minister Martina ke duna su reakshon te awe e da nos un kòl libremente. Manda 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 kualke kos ke ta skuchando manda un app pa mi ahora si Nos ta bel di ahorita. Nos ta yama Kit ahora. Mi ta kere mi ta kere punto di Mervin en todo kaso duidelijk sigur pa bin bek tambe por loke nos ta papia ahori di e e doshen miembronan e rekisito ku probab ya segun ta wòrdu bisa dus nan mester ta den e kaso aki afiliá na servisio di skolnan públiko bo ta atendiendo ku un sektor kaminda ku tin mas schoolbestuur ku bo ta duna un schoolbestuur den e kaso aki dos e e privilegio ei di ta esnan ku ta disidí riba derechinan laboral di sobrá personal ku ta laborá den enseñansa mi ta kere ta insólito tambe si. Ke men sea bo ta eens of no ku dun, ke men mi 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 ta kere e ta e ta representashon, anto den e kaso aki pa bo pa bo eksigí pa representashon di dos so e ti tin un diskrepansha ku Minister Martina a kontestá mi aki rápidamente, e bisa mi el a skucha tur kos pero el a ke djaluna mes. E ta reakshoná. Ok. Djaluna meinta nos tene e notisia hoy Ta sa, skucha skucha e Sinku pa nuebe. No yama ami mes. Un saludo pa mi amigo Martina. Sí, y ten prome bai nos cabrón ta funciona, mi ke e cosa duidelijk. Ba como ne ku como se ne bai na, tambe ta bai. Bai unda? Bai Tambe ta bai Intertraffic. Bueno, no ta sita para den comunicando así como mira. Awel di abo sa ku tambe ta bai, dus ta nifiká ku ta bonchi ku bonchi. Hulanda nos ta bai den barko. Bo sa ke riba djes dos e asuntu di e moshon aki. Pero awor, Alison, abo ku tin hopi eksperensia tambe di e asuntu aki, entonces mi pregunta na abo, e loke ku dualismonan ke hasi, e no ta e e momento inadekuá, den sentido ku nos ta den kampaña elekshon, anto ku esaki por bira un arma, un issue pa oposishon ku e tene, anto ban kampañá? Den kos aki, den kos aki no tin kuestion ku ta elekshon o no. Bo tin un parlamento ku ta skohé ku ta den parlamento den momentonan aki. Bo tin ku hasi bo trabou. Bo trabou ta di kontrolá entre otro, controla gobierno. No por ta posibel tin un metodo di control awor aki, bo ta vota contra. Ta, ami, ami no por comprende kico di controlar enton. Ta tin, ta tin, tin, ta, como sa, geruchtennan di RDK. Bo Rumor. haña, bo haña e oportunidad awor aki pa bo haña sa cu ta berdad, kico no ta berdad. O mesun kos, ami konosé Pek asina bon, Pek ta un peibananan masha sinsero. Pek a bisa mes ku e komo akshonista a keda leu for dje kos ei. El a el a haña e e kos di e konseho di di RDK òf loke RDK hasi, nan a pone riba dje mesun kono bisa vergezien. Awor ki ta e problema? Ami ami ta den posishon di Pek, lo mi a bisa mi frakshon mes di MFK bai di akuerdo ku e moshon e moshon aki. Aunke Pasobra. aunke ku Openbaar Ministerie ya ta bisa. No trobe. Openbaar Ministerie no por bisa mi ku tin un aangifte entregá kontra RDK. Anto p'esei nos tin pensa ku Openbaar Ministerie t'ei presente ke por bisa mi ki dato. Nos ta pensa un beki kiko ta nifiká PG, ki relashon e tin ku Openbaar Ministerie. Ah, loke mi ke sa tambe si ta Pero pero awor SOB ta mi instancia pa haci investigacion aki tambe. Alison, conociendo historianan di den hopi cos cu a pasa den pasado cu nunca bo a haña un conclusion p'e de caso aki. Bo bo no mester. Loke SOB lo a drenta haci ta leggen vast. Leggen vast di loke a pasa, loke nan a constata. Anto semper nan laga esun cu nan ta rapport p'e pa nan saca nan conclusion. Asina ta funciona. Dus ami no tin problema si ta SOB of ta of ta arc, Algemene Rekenkamer, lo a haci e cos. E cos ta, bo ta tin bo tin un factory ey, discusion a caba. Pasobra nos tin factory pa mesa, nos sa kico pasa ey den. Anto nada no a pasa. Di story di SOB, nos conoce historianan cu nunca bo ta haya un conclusion. Ami sigur pasobra. Den cos keda scondi pa semper. Bo ta kere wor ki cos ta bay sali afuera di e caso aki? E ta manera un tactica pa gana tempo, laga laga hende nan lubida, so e Curaçao no ta lubida lié, pero despues dies nan kier cu a bay muri. No, mi no ta kere, mi no ta kere duda si cu cu si tin lo ta intencion Un cos ta pa sigur emocion. si Alison, no nos ta serio en nos ta hopi rabia. Pero ta kiko nan di rabia? Na Peko usa palabra fada. Etienne, Etienne, bo tur hende ta respe, tur hende ta respetá, tur hende ta bisa bo ku un un parlamentario tin tin ku vota Zonder ruggespraak. sin ruggespraak, sin nada. Anto ora nan hasi nos rabia, ke ta ke nos ke anto? Kiko nos ke? Nos ta Sa mundo ki ta dualista. Pero, pero Etienne, Etienne, un parlamentario ta esei. Dualista, dualista ta señornan ora ku bo ta kasá ku hende muhé den kas, anto. Ai, ai, ai. No, no, no. No, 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 Etienne, no, tu no. brinco voorbeeld, Stop, bo stop, bo no ta stop. kasá, no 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 duna voorbeeld, no ta bai, no ta bai. Hecho ta Etienne, no serie den No, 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 la la nos honesto aki. Ora bo ta kasá ku hende muhé den kas, pero bo tin bo propio opinion, ke ta bai? Bo no ta kende aki ariba tuko. Bo tin mag di Pensa manera bo ta pensa. No, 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 no. Sí, sí, por, sí, no por. Mi saco di banda cosa que te bai. Dr. Moses, ey, bo sabe se cambia secuencia di programa, no? Pues e homo nan kita mane prome ku nan nan yega tribuna aki. Ese, ese, ese no por. Entiende? Ta nos ke busca un motibo di un cos pasobra e e e dosnan aki no a sigui ordu di e partido mas grandi. E cos aki no ta imposibel den un democracia. Nos ta den un democracia, nos tin regla y leynan. E ley ta bisa bon cla cu asina ki cos aki ta bay. Anto ora nan haci asina aki nos ta rabia. Anticipando riba eventual un eleccion na maart 2025. 19 di maart. 19 di maart. Abo ta mira. 21. Bo ta mira e dos, bo ta mira e dos caballeronan aki na un verkiesbare plaats. Si nan keda. Punta un asunto, un asunto di nan cu nan partido. Ta nan cu nan partido. Ta Partido Nacional tin cu dicidi, oh, nos no ta di acuerdo cu esey. Anto mi tin sali bisa efe awor aki no. Sali bisa nan di aki, anto mi mas ariba mi lista, so nos ta di acuerdo cu MFK cu nos no ke pa e cos ei mas tuma lugar. Anto mi tambe ta kere ta bon, mi tambe ta kere mi mi tin cu sali hacié di manera tambe cu na eleccion kisas nan por haña un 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 como ta bisa un reaccion tambe di pueblo pa bo sa cu ey men e loke cu bo a dicidi aki bo ta tin tur bo derecho di juist men e ta e ta even goeie vrienden. Sa, ayer mi ta tin un conversacion cu un exponente grandi cu tin basta influencia den den nacional. Tin cosnan pisa ta bay pasa. So, nan ta contento cu e desaroyonan cu ta tumando lugar aki. E hecho, no, no esey, no e parti di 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 Hermano, trobe. Si bo bisa un e grandi nacional den e bieu. Bisa con e grandi den e bieu. No, den e bieu bieu, den e bieu bieu, den e bieu bieu. Anto, e ta grandi internacional anto. Si no tene bieu, no por ta grandi nacional. E no por tin influencia, nunca yon tin influencia nacional. Ok, ok, ok. Bo sa kiko mi ta lamenta, mi tin ku bisa sinceramente si, mi ta, mi, mi, mi ta kere e ta, e ta, e ta vervelo pasobra bo tin toch wel como partido bo ta treed naar buiten toe, si bo puntra ami hopi dividi interno, anto si Nacional no watch out, esei ta ami su manera di mira, si Nacional no watch out, Uiteindelijk nan mes lo saca nan mes for di e contienda y for di e posicion cu nan a nan a crece yega na dje awor aki. Abo ta kere cu si nan keda haci cu e traponan cu nan ta haciendo? E conan cu ta pasando aki, mi ta kere na momento dado wak nos ta bo ta den gobernacion, nos ke mira gobernacion tuma lugar tambe, den gobernacion tin cosnan ta pasa shownan cu nos ta di acuerdo cune, tin cosnan ta pasa cu nos no ta di acuerdo cune, laga nos ta sincero, Dat is het eenmaal kaminda hende ta traha. Pero di e manera aki, despues di kada desishon, despues di kada, ke men, e e ta bira na un momento dado ku bo ta puntra bo mes gewoon, A a tende Unda ku aki ta bai? Nacional tin directiva actualmente mas lali lali den nan historia. Esei ta sigur. Den nan Sin historia. duda, sin Directiva mas duda. lali lali den nan historia. Te medi ta wup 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 ta pasa. Tur tur Pasa kan. así. Tur tur Mas kan kan lali kan. lali den nan historia. Anto bo tende tiene cierto puestonan, tiene tur esei bo tende yera, tiene cierto puestonan clave awor aki den NV nan ku nan tin ku directivo mas. Mai mi puesto. Porque momento tur e kos bo tende yera. Tin hende ku ta hopi rabia, mi hopi kos, hopi kos. E asunto di di ku ta un ròl tambe di ku señora Lamin Cecilia Marques kohe su dies hendenan promé riba lista. E koe ta poko ta bai subi, de fli ta bai subi ma komo ne. Ta nan ta nan partido, ta nan Nan tin pensamentu di e soberanista ta bai subi, komo ne? Nos bon kla si. Ami ta miembro nacional tende. Nos tampoco, ami tampoco ne. Ta nan ta nan ta nan partido, nan organisashon. Ta nan ta nan mester sa. Digo nan, nan di usa pone clave. Sí, pues pues nan nan dis di nan nan dis di kiko ta estrategia, kiko ta E ta e ta simplemente lamentabel pasobra mi ta bisa así nogmaals, mi ta kere den tur partido tin cosnan ta pasa ke men tur loke bo ta menciona aki di nombramiento e ta pasa otro caminda tambe, de otro partner tambe ta tuma lugar, pero somehow pero pero somehow pero nogmaals somehow Somehow e bochinchanan ki ta keda rondó di Nacional sí. Anto den es den e cuadro ei bo mester imagina bo sí den e e e e coalicion cu bo tin forma awor aki. Nacional mi ta kere tog wel ta ta representa e parti un tiki mas como mi pone e hendenan cu ta cu ta neig un tiki mas pa loke antes tabata establishment ei. Anto bo tin cu imagina bo si cu den tur e bruaheid aki loke bo ta bay yega na dje finalmente ta cu bo ta cay bek. Pero nos bo mi merk riba e punto mes no, ta un cos masha bon cla si, mi no tin nada contra MFK. E punto ta cu MFK tin un liderazgo E no tin nada di skonde. Esei ta riba esei ami ta ami ta sigui. Si bo bo mes ta bisa bo tene henter un situashon enfermo ainda bo a demostrá ku bo no tin nada di skonde. Anto riba ku e moshon aki bo ta skonde tur kos. Ta esei ta e punto. Dus e kuestion di no ku nan mester a mester a mester a e dos e dos onan mester a vota pro pasobra mi partido ta mas grandi e no ta argumento. Esei e punto ku mi ke fika ta no ta argumento. E loke Sheldry ku ku Wendell a hasi ta trabou di un parlamentario mester hasi. Korekto. Nan a kumpli ku e loke mandatonan ku nan mester a kumpli kuné. Anto si tin hende ku ke rabia, so be it. Naar eer en geweten na bienestar di e komunidat di e pais aki. I te nos invitado t'ei. Nos invitado t'ei. Guiano Schoop. Rosea. Meester Guiano, procurador general. Ja, oei. Procurador general. No se subi. Mi ke sa, señor Schoop, bon dia, bon bini. Felis dushi dia na tur den studio tambe tur esnan na kas. Den e programa aki ta un kustumber ku bo ta kuminsá felisitá hendenan yegá na bo. Nos ta gami tambe aprovechá. Ayera e primo mas chikitu di mi tabata di fiesta, Edson, Edson Everts. Edson Everts, si. Korekto, ayera tabata su fecha natal, pues foi djaki un bia mas masha pabien, hopi hopi mas. Edson tambe ta tendiendo. Edson tambe ta tendiendo. Sí, fiel oyente di Bo tin sigur. Radio Hoyo. Ja, klaar. Ta ayuda kina, no? Sí, sí, ta un deporte, sí. Mi tin ku felicita bo kaba, ba huramenta komo e funcion kaba? Sí, sí, korekto. Huramentacion a tuma lugar kaba. Ta asina ku e traspaso mes a tuma lugar un par di siman pasá. Dus mi tabata den funcion si kaba un par di siman. Dor ku e Procurador cu a baha di mesa tin su dianan liber di tuma. Dus ora mi tabata fungi como Procurador General, anto e nombramento oficial tabata dia prome di februari. Ok, laat mi haci uso dje oportunidad aki di curason, pasobra bo tabata un, bisa un, manera un colega di nos aki na na radio. Y awor ki, awor ki den otro Awor funcion. ki el a sumi, awor ki el a sumi. Di kurason felisitashon. Verschil mag er wezen. Tur tur klase di éksito den e funshon nobo aki i mi sa no tin duda ku lo bo keda dos pia riba tera manera semper. Danki pa e bon deseonan, bèrdat e ta un funshon nobo, e ta algu nobo pa mi tambe i bèrdat lo mi bai hasi mi máksimo esfuerso pa kumpli ku e trabou na manera manera mester ta. Ok. Kiko nifiká PG? Bon, e Den nos areglo di estado bo tini tres tres poder, bo tin e poder ehecutivo, e poder cu ami ta considera mas mas importante cu ta esun legislativo, dus bo parlamento, esnan cu bo sa caba di papia di dje awor ey. Anto bo tin e poder hudicial, anto e poder hudicial ta esunnan cu tin cu wak cu tur e ta cumpli cu ley y regla. Anto bo tini den e poder bo tin dos pia, bo tini e wesnan cu tin cu haci nan trabou, anto bo tin Ministerio Publico cu tin cu haci nan trabou. E wesnan bou di responsabilidad di e presidente di corte, anto Ministerio Publico bou di responsabilidad final di e Procurador General. Dus e presidente di corte y Procurador General hunto ta responsabel pa e pia ei di bo derecho of di bo di bo poder hudisial funshoná di e manera ku e mester funshoná. Dus ta p'esei tambe un prokurador general e no ta atendé ku kasonan spesífiko. Su su tarea ta muchu mas sòru pa e diferente ministerio públiko por hasi nan trabou. Bo tin un fiskal mayó Pa Kòrsou bo tin un fiskal mayor pa pa Bes, bo tin un fiskal mayor pa Sint Maarten. E fiskalnan ta kai boi dje. E ta esun ku ta direktamente responsabel pa kasonan wòrdu hasi. Ta nifiká ku e prokurador general no ta keda al tanto di loke ta sosodé pasobra despues si ta e tin ku duna kuenta i rason na e ministernan. Pero bo mes no ta bai mete den un kaso spesífiko, duna instrukshon den sierto, den den kaso spesífiko. Pasobra abo tòg mester keda esun ku na final di dia, si tini diskushon over di kua direkshon bo ta bai, ku bo tin ku bisa ku tene nos ta bai links òf nos ta bai rèks. Entonces si bo mes bai mete bo mes fo'i na kuminsamentu ku e kaso, bo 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 ta pèrdè e e distansia ei ku Na final abo por bisa tende tog mi yo no sa si tuma tal desishon. Tabatin algun siman pasá señor Schoop atakenan tog basta fuerte kontra loke ta trata e sistema hudisial akinan, vooral pa loke ta trata tambe dunamentu di kastigo etcetera, kaminda ku ya si mi si mi komprende bon, si mi konkluí bon nos tin ku papia di un sistema ku ta ku ta hopi europeanisá. Kaminda ku e pregunta ta si pa loke ta trata proseder di nos yunan di tera si überhaupt nos ta papiando di maneranan di proseder ku ta eerlijk, ku ta ku ta realmente klòp. Sigur pa ku bo posishon awor aki mi ta imaginá ku un alegashon asina aki mi ke men E. Wak, bo tini lei i reglanan den bo pais, anto leinan ku tini ta leinan ku bo parlamento ta traha. Dus esei ta e base ku abo ta funshoná den dje. E diskushon over di kastigu, si kastigu ta haltu òf kastigu ta abou, ta un diskushon mi mes ta haña el hopi, e no ta e ta hopi mi usa un palabra korekto, ta un diskushon ku eigenlijk mi sa si e mester ta un diskushon. Dikon? Hopi bia ta ku kiko bo ta kompará? Si bo kompará nos ku Europa e kastigonan ku ta wòrdu imponé aki bandanan ta mas haltu ku esnan na Europa. Si bo kompará nos ku Latino Amerika ku Merka nos kastigonan ta abou kompará ku nan. Awor na Merka bo por haña kastigo di prizòn di 275 aña plus bida largu. Awor si bo puntra ami E ta bisa mi net net nada pasobra mi yo bisa mi kon bo tin bida largu kla pasobra 275 aña te ku awor aki mi no sa ku niun hende a logra e edat ei den e ultimo añanan aki. Mi no sa ku ta pasobra por ta nan ta bisa oke nan ta bai clone hende anto dor esei ora e nase di nobo e ta bolbe kai sera ami no sa pero pa ami ta zona asina no realistiko anto ku bo bisa e tende esei ta loke bo ke. Ku de bes en kuando ta sosodé un sierto echo kastigabel ku ta pone ku sintimentu di hendenan ta pone ku bo ta bisa, Ey tende, mester bini ku kastigu mas haltu, mi por komprondé esei. Pero hopi bia e diskushon over di kastigu haltu ta bini juist dor di personanan ku ta den un sierto posishon ku ta pone ku nan hopi òf e chèns ku nan ta haña den problema ku hustisia ta hopi chikitu. Hopi bia e diskushon ta bini for di e e grupo ku nan tin un trabou, nan tin un estudio, nan tin kas, nan tin tur kos, anto ku ta bisa ora e ya bo a komete un echo kastigá bo ta haña un kastigu largu. Dikon? Nan ta pensa for di nan punto di referensia ku na momento ku nan kai será maske ta dos dia. Pa nan e dolor di kabes ta e mi ta pèrdè kas, mi ta pèrdè famia, kasá ta bai laga mi, mi ta pèrdè trabou. Dus bo tin mil i un motibu di kon bo no ta kometé echo kastigabel. Awor si mi kohe un un kaso hopi simpel, mi sera un persona pasobra el a hòrta, pasobra e tin hamber. Mi ser'é. M'a ser'é un aña, m'a ser'é dos aña, m'a ser'é dies aña. E no haña niun estudio, e no hasi nada. Ora e sali, e tin hamber atrobe. Bo ta bo ta kere ku e ta bisa, Awel, mi ta preferá muri en bes di hòrta pa mi por haña algu di kome. Dus nos ta pensa muchu fásil over di ku kastigu ta e solushon pa tur kos. Nos no ta papia di prevenshon, Nos no ta papia over di edukashon, nos ta papia den sentido ku nos ta laga tur kos bai robes durante di años, niun mucha no ta nase ladron, niun mucha no ta nase kriminal. E ta bira esei dor di e situashon ku e ta den, situashon na kas, tata no t'ei, mama tin ku traha tres trabou pa pa zòrg pa tin e sufisiente sèn pa por por kome, dor ku ku mama no t'ei prestashon na skol ta bai atras, te ta bira un drop out, e no tin niun niun fishi, e no tin nada. Anto na final di dia ora ei bo ke spera ku dor di dun'é un kastigu di un aña ku direpente E ta bira e persona di mas responsabel den bo komunidat. E no ta funshoná asini. E no ta funshoná. Si un hende ku nunka no haña edukashon, e no tin ni un enseñansa, no por haña un trabou, e no tin nada, bo ser'el, bo no dun'el e posibilidat pa e por desaroyá su mes i nan tampoko, ora e sali e ta bolbe kai den e mes un situashon. E, e, um. Pero, solamente, Segun mi su pregunta ta mas bien dirigí hacia riba e otro maneho ku e reclamo, si mi por yam'é, tabata ta ku ta duna hende eigenlijk no europeano so, pero hende koló kla un free rit kompará ku hende di koló. Mi sa ku bo a vòlg e diskushon mas o ménos un dos siman pasá. Ora ta tur bia tini e mesun diskushonnan aki, anto hopi bia mi ta bisa nan bo tin ku tuma nota di e di tur e kontenido di e kaso kompleto. Hopi bia nos ta husga a base di e tiki informashon ku nos tin. Nos ta mira un imágen di video di trinta sekònde, anto a base di esei nos sa presis ta kiko a sosodé. Bo no ta tende voice ni nada, pero bo sa presis kiko a sosodé. Ora abo tin detayes, hopi bia ta polis tin e detayesnan, Ministerio Públiko tin detayes, e abogado tin detayesnan, korte tin detayes, a base di esei bo ta husga. Nos pensamentu tambe ta un pensamentu ku wak hopi di nos a a nase den e situashon ei. Na na tin paisnan kaminda dunamentu di kastigu ta un un bo ta preferá di duna un hende un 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 elogio ora e hasi algu bon anto no konsentrá asina tantu riba ora un hende hasi un kos robes. Seka nos ta nèt kontrali. Un hende ta hasi dies kos bon, niun hende ta bisa nada di esei, e pida kos robes ku e hasi, mesora bo ke ku e kastigu pisá kuné. Anto esei ta nos pensamentu tambe ku na momento ku un hende kometé un akto ku no ta korekto, e mester mester kai será. Punto di salida ta den nos leinan ku tur hende tin ku tin derecho di libertat. Asta un persona ku komete algu robes e tin derecho di warda e proseso den libertat. Anto lei ta duna ku bou di sierto sirkunstansianan nos ta haña ku tòg esei no por ta asina. Nos ta haña ku por ehèmpel un persona ku a kometé un asesinato dor di gravedat di e echonan, dor di e e loke el a trese kuné den komunidat bo ta haña ku e persona ei mester warda su proceso, dus su caso bay den corte, e mester warda esey sintando den prizon. Pasobra hopi bia nos ta kere tambe cu e sintamento cu bo ta bay, ora bo cay cera ey na momento cu bo comete hecho castigabel, cu esey ta un voorschot riba bo castigo. Esey no ta cuadra. Ceramento di un persona den e fase preliminar ey ta pa bo por haci bo investigacion. Basicamente ta asina cu na momento cu bo investigacion conclui, bo tin tur informacion, e persona ey mester wordo laga den libertad, Te na momento ku su kaso bai dilanti, ora e haña un sentensia, na un sierto momento e ta haña su karta na kas bisando ku tende tal dia bo tin ku mèldu bo mes pa bo bin sinta bo kastigu. Esei ta eigenlijk e sistema. Nos pensamentu hopi bia ta ku bo a hòrta un mangel, dus bo tin ku kai será i keda será te na momento ku bo kaso bai dilanti. Anto no ta esei ta e sistema. E sistema ta bo ta warda den libertat. Anto por tin echonan asina eksepshonal ku ta pone ku bo ta bisa no, den e kaso aki sí e persona mester keda detené. Na mi na mi pone asina aki, e e e e alegashon ta hopi a manera algu hopi fuerte pasobra si ta asina i si Kua alegashon? Kamen ku bo ta bisa na momento dado bo tin bo tin un sistema ku Ami no ke yam'é asina, pero e ta duna tur indikashon di ta un sistema deskriminatorio kaminda ku ta parse ku e hende di koló somehow ku ta wòrdu berecht, husgá dor di un wes europeo somehow ta ta geniet di ménos simpatia, pues konsekuentemente e manera di proseder. E e e e mi ta yama algo shopi fuerte pasobra mi ke men den su mayoria nos ta hendenan di koló ke men ora ku hende wak nos tene pretu nos ta anto e e ya ami tambe ke men mi no ta simi nada tampoko trouwens pero e e punto gewoon pues ku bo ta bisa bo tin un sistema kaminda ku den su gran mayoria E hende ku ta wòrdu husgá ta di koló, den su gran mayoria esun ku tin e trabou, e tarea di pone e kastigu riba dje, pues no tin, no, no ta identifiká, e no ta, mi ta haña asina great ku bo ta menshoná bèrdat kuantu kos ta kana robes hopi bia pa pa un mucha yega na bira un kriminal, anto e ta parti di bo realidat komo mucha ka lanta na Kòrsou, ku a biba den e komunidat aki, ku konosé e komunidat aki, pues na momentu ku ku abo lo tin ku pone un kastigu, mi ta maginá ku impone un kastigu bo ta bo ta tene kuenta ku tur e partinan aki ku a hiba nos na kaminda nos ta aki. E ta un akusashon, mi ta konsiderá hopi fuerte pasobra e ta trese e ora na duda henter e sistema di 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 husgamentu di hende i si nos por tin konfiansa eigenlijk den un proseso hustu òf den Ah, mi, mi, mi ta comprende e, e, e sintimentonan cu tin de bes en cuando, pero nos mester ta realistico. Wak, bo ta biba na Kòrsou, dus e gran parti di bo comunidad tambe ta e hende local, anto mi no ke bai papia di color scur pasobra bo tin, pa nos e color ta hunga un rol. Bo tin un persona cu a nace na akinan di mayornan hulandes, e ta di cuater generacion akinan, ke tu bay nan ta yam'el e macamba. Siendo cu. No, mi ta menciona pasobra uno, el a wordo menciona, el a wordo menciona y es mas, a bay mas leu tambe na na bisa na momento dado cu den nos prison bo no ta kere e ta e ta e ta e ta e ta hala atencion cu no tin hulandesnan sinta of cu no tin ke men e ta bay mas leu cu bo ta bisa ta un ta un parti di bo comunidad cu ta representa y somehow. Wak hopi bia ta pasobra nos no nos wak no nos pensamentu hopi bia ta cu e hulandes europeo cu tin akinan berdad hopi bia e hulandes europeo cu tin akinan ta esnan cu tin un trabou nan tini moda etcetera bo no ta haña asina facil un hulandes europeo cu ta cana como junkie riba caya si. Anto e ta un eye opener pa hopi hende ora nan bai Hulanda ku nan mira por ehempel un hulandes europeo ta ta traha riba un truck shushi. Pasobra truck shushi ki mishi un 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 hulandes pa ta traha truck shushi of ki mishi un hulandes europeo ku ta un junkie ku ta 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 koba riba kaya ta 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 benta piki ta limpia ta limpia trein. So esei ta nos persepshon ku tende ta Un hulandes ta esei ta esei ta nan ta top of the line anto no tini un segmento abou pero E ta bini di nos propio compleho, nos tin cu nos tin cu saca afo eigenlijk cu ta nos propio compleho di inferioridad probablemente ta ta hiba nos na pensa. Esei ta uni nan y manera mi a bisa e segmento mas abou ei den bo comunidad no ta bini asina fácil bin bin biba na Kòrsou. Wak, si mi ta biba den un situashon ferfeel na Hulanda, ainda e situashon ku mi ta den dje na Hulanda ei ta mihó ku esun na Kòrsou. Ke mende niun niun junkie, por ehèmpel, ku na Hulanda ta pasa su bida dor di kometé echo kastigabel di hòrta, tira atrako, No ta dici di ey mi ta bini Kòrsou pasobra aki nan e situacion ta pió, aynan sikiera e ta den su mes ambiente cu su mes e ta den su familiarnan etcetera dus e e chens cu un hulandes europeo ta den problema cu husticia aki nan ta mas chikito cu esun local dus esey ta uno. E di dos cos ta na momento cu un hulandes hañ'e mes den problema cu husticia Bo tin e areglonan ku ta pone ku na momento ku e haña un kastigu, e por pidi pa e sinta su kastigu na su pais di orígen. Dikon? Akinan e no por haña bishita pasobra no tin famia, etcetera, etcetera. Dus tin e areglonan kaminda ta bisa, Oye, tende, mi a haña un kastigu, pero mi ke sinta mi kastigu na Hulanda, entonces e ta bai sinta su kastigu. na Hulanda. Dus mesun kos ta sosodé tambe un hende ku na Hulanda di oriundo di Kòrsou kometé un echo kastigabel ayanan, si e pidi pa bin sinta su kastigu akinan, ta bin sinti akinan. Úniko kos ta e situashon den prizòn na Hulanda ta mas mihó ku esun akinan, dus asta esunnan lokal, esunnan di Kòrsou ku kai será na Hulanda, Ta preferá ku ta sinta einan. preferá bisa, ey mi ta bini Kòrsou, mi ta preferá kai sinta mi kastigu na Hulanda. Dus tin diferente faktornan ku ta hunga un ròl. Anto un bia mas no ta nifiká ku ku bo no tin ku tene kuenta òf paga tinu ku esakinan, pero e pensamentu asina, bo sa, blanku pretu, zwart wit ku ta hende kolor skur so por haña den problema ku hustisia, anto e hulandes no, òf na momento ku e persona kolor skur haña den problema ku hustisia, e si ta kai sera, anto e hulandes no, esei no ta kuadra. Anto un bia mas bo mester bo mester komprondé e prosedura, bo mester sa e realidat tambe di bo di bo di bo situashon, anto bo por komprondé sierto kosnan tambe. Awor e ta yamada for di Boneiru tambe kaba di imagen bisa mi esaki e loke ku ta bin dilanti aki na Boneiru nan konosé mas e fenomeno makamba den ta den tur sektor e ta plama awor aki na Boneiru e ta den bou e ta den bakerij e ta den supermerkado e ta den restaurant e ta den bar e ta den tur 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 kaminda den e kaso aki e kaso aki na Boneiru den momentonan aki no tin makamba ku dashi so mas na Boneiru tur makamba kita dashi praktikamente ta bisa tambe. No sé, otro wak ta simple, esei ta e diferencia. Lo hopi bia e hulandes ku ku no a haña un estudio, ku no a bai skol, ku no tini nada, e no ta kana rònt aki riba nan. E no ta bai hinka su kurpa den un dolor di kabes mas grandi ku na Hulanda aya. Dus ta p'esei tambe e hulandes relativamente ménos bia ta haña el den problema ku hustisia akinan ku e persona lokal ku atrobe no a haña un nivel di edukashon etcetera etcetera. Pasobra kòrda bon e leinan no mi ta bisa e nan esei bai e leinan ta konta pa tur hende e kastigu ku ta wòrdu imponé ta konta pa nos tur. No tin un kastigu pa esun ku a siña anto esun no. Pero dikon por ehèmpel nos den e e e kamber aki no ta kometé echo kastigabel siendo ku e leinan Pa nos tur ta mesun kos, tòg? Si si nos kai será, ta mesun kastigu nos tur ta haña. E prizòn ta mesun kos pa nos tur. E motibu ta ku nos tini otro kosnan ku ta pone ku nos no ta hinka nos mes den e doló di kabes ei. Nos tini, nos a, nos a tin e privilegio, laga mi hasta yama un privilegio awendia ku nos a tin e privilegio ku nos a lanta den un kas kaminda ami anto di tur manera Mi mama ta tei semper, mi tata ta tei, nan dos tabata bati kabes ku nos dos. Nos ta tini un famia chikitu, komo no ta un situashon tampoko ku bo tini mama, un mama so ku ocho yu. E gastu ku esei ta trese kuné, e entrada ku no tin. Nos por a bai skol, nos no tabata biba un bida luho, pero semper bai mi mama ta pone algu na banda ku maske ta dos bia pa luna nos por hasi algu bo por a bai come un caminda bo por a bai wak e tempo no e tempo ta drive in como ne bo por a bai drive in pero bo sa pero no ta tur hende tin esei anto e segmento mas abou ei gewoon door di nan situacion nan ta haya nan mas den problema cu husticia anto Duna kastigu so no ta e solushon. Entonces esei mi ta keda trese kada bes dilanti, mester tini otro kosnan ta un ta un konhunto e ta. Si ta situashon na kas ta oke, e nivel di enseñansa ta oke, e hoben a haña chèns di hasi deporte, hasi músika, e situashon na kas mama ku tata tei, e famia ta chikitu ku etsetera, e chèns ku e hoben ta den problema ku hustisia ta mucho mas chikitu ku e ta awor aki den situashon ku nos ta den dje awor aki. Awor pa nos subi e nivel un tiki ori, so e ta duna un impreshon kasi ku e ta un problema soshal. Bo tin un momento dado tambe riba un nivel mas haltu, si nos wak algun siman pasá tabata den korantnan tambe e personanan afilia ku tabata afilia en todo kaso na RDK ku haña na un momento dado un kastigu, di otro banda ta hasi komparashon ku un otro persona ku ta komete fraude, ku mi trata na un dama hulandes europeo na na ke men pa bo komprende si e señora di Tams, mi sa ku ta Tams o ta Advent mi tin bisa bo si ke men bo ta haña bo ku e tipo di Ehèmpelnan ei ta keda tresé dilanti, kaminda ku kasi ta duna e reimpreshon tambe ku wak nos ta persiguí atrobe kuater yu di tera akinan ku bèrdat a kometé un un eror, un kiko, pero djai a banda nan nos ta laga e señor aki bai, ke men. Wak, den e posishon ku mi ta awor aki komo prokurador general mi a bisa ku wak mi no por papia riba kaso spesífiko. Ya. Loke si mi ke bisa ta e parti di e kaso di e e e e persona ei ku kada bes ta wòrdu trese dilanti e ora hulandes europeo di Tams ei. Bo ke bo ke mi kontest'é pa bo? Ma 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 manda ma manda e e e sentensia di e kaso ei un par di bia rònt pa asta pa medionan di komunikashon dus tur hende ta na altura ku ta un kaso a bai hòf anto kiko e desishon di hòf ta anto tòg ta opta pa skibi òf trese na radio òf na telebishon informashon ku no ta kuadra ku ta totalmente diferente ku e desishon ku hòf a tuma. Dus primero ta bai den detaye esei, si otro hende ke bai den detaye esei be my guest, pero ami no ta bai den detaye esei. Un bia mas kada kaso bo ta wak riba nan meritonan. Den pasado tambe bo haña bo ku kasonan kaminda hendenan ku tin sierto moda mester a kai será, anto ku ta tini hendenan Atrobe nan ta usa palabra nan ku señor Virginia usa ora nan prominente nan di peso di e komunidat ku ta bisa dikon lag'é kai será pasobra tòg ta hende ku sèn por a dun'é un un kastigu tambe di but anto ora ei evitá ku e ta kai será. Anto ki ta pasa bo hasi esei e mesun personanan ei marka mi palabra ta bisa bo an ke men di prizòn ta pa hende bashí. Pasobra si bo tin sèn, bo por kumpra bo libertat. Anto, ta bisa hende ta bisa, e mesun hendenan ku awe ta bisa bo ku bo tin ku no duna un hende kastigu, dun'el un but pasobra tòg e tin sèn, e mesun hendenan ei, ora bo disidí ku bo ta hasi sera esun ku no tin sèn, ta bisa bo ku si, wak, den e kaso di esun ku ta tin sèn si, e por a kumpra su libertat, anto e otro no. Anto ta bisa ei, abo tin ku hasiel a base di lei i regla, anto Nunka lo bo no haña bo ku tur hende ta kontentu, pero tur esten ku bo por, ami komo instansia òf di tur manera ami komo kabes di e instituto aki por biba ku mi konsenshi, ami no tin ningun problema ku loke hende ta bisa e ora ei. Abo Guiano, bo ta PG di paisnan aki bou no? Bo maneho lo bai ta ku bo ta purba pa rekluta òf pidi Pa mas tantu yu di tera drenta den e grupo di. Papa, ku Ministerio Públiko e ta basta bon repartí. Sí, di tur manera na Kòrsou, na Boneiru entretantu tambe. Na Boneiru awor ke bo tene kuater fiskal, di kual dos ta lokal, dos ta ulandes. Dus na Boneiru tambe e ta e ta e ta e ta den balansa. E kaminda ku e no ta den balansa ainda ta na Sint Maarten. Aktualmente bo tin un mucha muhé ku ta den den e proseso di formashon pa bira fiskal. Su su proseso ta dura un ratu mas ainda si, ta te na 2025 e lo ta kla kuné si e proseso kana bon di mes. Pasobra un ta pasobra pas den e proseso ta nifiká ku outomátikamente bo ta bira no ta bo ta bai wòrdu husgá segun e proseso ta bai si bèrdat bo tin e kualidatnan etsetera etsetera pero Ta nos sai for e punto di bista ku ta asina e ora ei e lo bira e promé persona oriundo di Sint Maarten den historia di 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 Sint Maarten, di Antias, di tur ku ta ta bira fiskal pasobra Sint Maarten nunka no tin fiskal lokal dus e lo ta bira e promé. Dus ta bes e tin hopi espektativa tambe na Sint Maarten pa ku su desaroyo pasobra e lo ta e ta lo ta algu hopi grandi pa e e e isla di Sint Maarten. Pero manera mi a bisa bo ta purba si bèrdat pa bo haña hende lokal e ta logra relativamente bon den e sowieso pa laga bisa e e e si bo ta papia di hende den administrashon etcetera esei no ta problema. Hopi bia e dolor di kabes ta pa e funshon di fiskal òf hues, ku e nan si de bes en kuando e ta un tiki mas dolor di kabes pasobra no ta tur hende ke hasi tampoko e formashon pa bira hues òf fiskal pasobra nan ta bisa ya ta un pais hopi chikitu. Un dje skirbi mi ku un kaso di un bisiña di mi òf ta ruman di un bisiña, anto aki nan tur hende konosé otro, anto bèrdat tin hende ora ku pa nan e ta mas difísil pa pa hasi e stap di bisa mi ta hasi un trabou asina, pero Na Kòrsou ku na Boneiru ta logra hopi bon. Na Sint Maarten ta den un proseso. Ta asina ku ta tini budget tambe pa ku sigui forma hendenan lokal. Anto den e ke budget ku ta tin ei a logra forma sinku hende ku a bèrdat a kaba nan proseso tambe i ku a bira fiskal akinan na Kòrsou òf na Boneiru. Pero e budget ei awor aki a kaba. Di tur manera e ministernan di Reino, dus minister di Kòrsou, di Sint Maarten i di Ulanda pa bes, a indiká ku nan lo ke bolbe pone sèn disponibel pa por sigui forma hendenan lokal, pero nan lo ke si pa evaluá e proseso ku ta tin te ku awoki promé. Dus awoki nos ta den e fase ei di evaluá e e training òf e e e opleiding ku tabata tin te ku awor aki, kiko a bai bon, kiko a bai ménos bon, kiko mester adaptá eventualmente. Anto una bes esei tuma lugá, nan a bisa ku nan ta dispuesto pa bolbe pone sèn disponibel pa por sigui forma hóbennan lokal. Anto mesun kos tambe korte tambe mi sa ku ta den proseso pa Kada bes purba reklutá hendenan lokal. E kantidat di wesnan lokal ku tin awendia ta muchu mas tantu ku un kantidat di aña pasá, pero ainda bo no ta den un situashon ku ta fifty-fifty, pero nan ta trahando riba dje si. Awor, un di kosnan ku bo ta haña bo último tempu ku nan ta bisa ku OM ta tarda muchu, onderzoeknan no ta no tin un fin, no tin un bista ki dia nan ta kaba òf kuminsá. Tin dos kos den esei. Awor aki di tur manera kasonan ku bo ta, osea bo tambe ta vòlg un tiki loke ta sosodé awendia. Mi no por vòlg solamente na Kòrsou, mi tin ku vòlg tambe ki ta sosodé na Boneiru ku Saba ku Statia, Sint Maarten. Bo no masha hopi kos ta pasa si. Si, bo ya, nos pone esaki. De bes en kuando tòg bo tin sierto situashonnan ferfeel na e isla mas chikitu ku tambe bo tin ku handle kuné. Pero bo tin bo ta bo ta bo ta proba Mas tantu posibel si keda al tantu di loke ta sosodé. Anto na momento ku bo tin sierto kasonan partikular, ta asina ku kada dieskuater dia, dus dus kada siman pasa, mi ta mi tin kontakto ku e fiskal mayor di Kòrsou, esun di Sint Maarten i esun di Bes pa puntra kon ta bayendo ku sierto kasonan, kiko nobo tin, etsetera. I mesun kos. na Saba? Sí, sí. Nunca casi. No, tin tin e cosnan ta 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 sucede nan. Es mas, den bes cuando bo tin situacionnan basta vervel na e islan chikito, bo tin e casonan, einan ta bo tin e violencia relacional cu ta hunga un rol den e comunidadnan chikito, violacion de bes en cuando, incest. Ta kosnan ku de bes en kuando un roba ya ta sali hopi liye dilanti dor di e komunidat chikitu, e kantidat di bia ku bo ta haña bo kuenta entregá denunsia tambe ora ei ta ménos ora tur hende konosé tur hende dus e bèrgwensa etcetera pero tin tin esaki kosnan ta sosodé den e islanan chikitu si dus bo ta purba ora ei den kontakto kada siman pasa bo ta bo tin kontakto ku nan mesun kos tambe kasonan un tiki mas grandi ku ta hungando mi no ta bin menshoná nòmber. Pero nos tur sa di ki nos ta papiando. Den e kasonan ei tambe mi a pidi pa kada dieskuater dia mi wòrdu informá riba kon leu e e kasonan ta pa bo purba wak ora ei kiko di for di e ròl di ami kiko mi por hasi pa pone ku e proseso ta bai kana mas dia. Pasobra mi a bisa komo prokurador general abo tin ku zòrg pa e E base t'ei pa e nan por hasi nan trabou. Falta di computer no mester ta un preocupacion di e fiscal mayor. Esei ta un preocupacion di e procurador general cu e e IT afdeling. Dicon e departamento di IT ta cay bou di e parket di procurador general. E parti di sèn, sèn no mester ta un preokupashon pa e fiskal mayor ku su hendenan, paso e afdeling financiën ta kai bou di prokurador general, dus e tin ku zòrg pa tini sèn, e tin ku zòrg pa e parti di sufisiente personal, etsetera. Pa loke ta trata e e e esei ta un dje puntonan. E di dos ta, bo tini awor aki un desbalansa den nos sistema. Kimi ku desbalansa den e den henter e asuntu di landenpakket, un di e kosnan ku Hulanda a bisa ta ku a kambio di sèn ku a bini etsetera mester hasi muchu mas tantu na loke nos ta yama grenstoezicht, dus fronteranan pa bo sa mihó Ken ta drenta, ken ta ken ta sali. drenta, ken ta sali etsetera. I den e kuadro ei Hulanda pone sèn disponibel tambe ku ta pone ku por ehèmpel tini basta sèn ku ta bai pa Guardacosta por ehempel. Dus guardacosta cada bes ta haña mas hende, di loke mi a comprende awor ke atrobe nan lo tin ku bai haña mas ku sinkuenta hende atrobe adishonal. Dus bo ta mira ora ei ku guardacosta por ehempel di repente ta bai haña muchu mas tantu medio i hende, ke men ki ta pasa nan por hasi muchu mas kòntròl riba laman, pero na momento ku nan haña un boto riba awa ku nan para e boto i nan detene hendenan. Ta mas trabou pa bo sta Nan yega, una bes e boto yega akinan, ta kuenda ta kuenda nan pone nan na kantu, anto ta bira un problema di polis. Pasobra polis tin ku sigui hasi su trabou. Ke mi kier bo ta haña bo tin bo ta haña bo ku un desbalansa pasobra di un banda bo ta haña bo ku sierto teamnan si ta haña mas sèn i hende, dus nan ta bai produsí muchu mas tantu, pero di otro banda bo kuerpo mes ta keda atras, bo prizòn no ta haña mas lugá. Ke mende bo ta bai krea e ora ei un desbalansa di tal forma ku bèrdat e ora ei investigashon ta bai dura mas largu pasobra tin mas kaso ta drenta. Pero bo no tin sufisiente hende pa hasi e investigashon. Entonces esei ta un di e puntonan ku tur bia ta bini dilanti den e ultimo loke se yama JVO ta Justitieel Vierlandenoverleg ta kaminda Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i bes ta bini hunto, anto e ministernan tambe di e kuater paisnan i islanan ta bini hunto. pa diskutí sierto kosnan asina yo. Pasobra e e e e problema aki no ta un problema di nos so, e ta e ta un problema ku Aruba tambe ta eksperensiá. Pasobra ayanan tambe Guardacosta ta haña mas kada bes mas hende, pero ayanan tambe bo ta mira ku e e timnan lokal ta keda atras. Dus ta diskushonnan ku ta pone ku bo tin ku, anto esei ta eigentlik e tarea di entre otro un prokurador general pa Ban wak señalá tipo kos asina, kiko nos por bai hasi pa tòg trese e kosnan mas mas den den balansa? Bou di bo responsabilidat tambe ta kai Landsrecherche. Sí, Landsrecherche ta kai bou responsabilidat di e Prokurador General, pero einan tambe bo tini ku e kaso mes ta wòrdu di drai dor di un fiskal lokal. Ke men di e lei ta bisa, bo tini, òf laga bisa, bo tini den bo straf strafvordering, bo lei di proseso penal ta bisa ku sierto kasonan esun ku ta responsabel pa hasi investigashon ta e prokurador general, pero e prokurador general por duna e e su su outoridat e ta pas'é over e por pas'é over pa un fiskal. E prokurador general mes no ta hasi kaso. Dus loke ta pasa ta hopi bia ta ku Ora bin un keho na Landsrecherche of na Procurador General mes ku ta un kaso ku Landsrecherche lo tin ku bai hasi, pa kuminsá un team na parket di Procurador General huntu ku Landsrecherche ta bai huzga e denunsia ku a drenta pasobra por ta laga bisa tambe ta algu ku no ta niun echo kastigabel, dus ora ei no tin investigashon pa tuma lugá tampoko, dus nan ta kuminsá hasi e promé shifting wak e tende Loke a drenta aki na denunsia ta algo ku bèrdat tini un base, tin supstansia etcetera, ta algo ku bèrdat nos ta bisa ey nos nos tin ku bai investigá. Si esei ta e kaso e ora ey e prokurador general ta wòrdu informá, e ora ey e prokurador general ta manda un un karta e ora ey ofisial pa Landsrecherche, pa e hoofdlandsrecherche dunando e instrukshon pa kuminsá ku un investigashon. I e ora ei tambe ta apuntá un fiskal lokal, si ta Landsrecherche na Kòrsou por ehèmpel, ta bira un fiskal di Kòrsou ku ta esun ku ta bai drai e kaso, pero e e ora ei kada bes ta raportá e ora ei na e parket di Prokurador General over di desaroyo di e Pero kaso. e parti ku bo ta responsabel p'e, e sinti será tambe ku bo tin sòru pa e e Landsrecherche ta bemand ku tin sufisiente hende? Tambe ta parti In ieder geval hunto cu e hoofdlandsrecherche a bo tin e conversacion ey pa casualidad e siman aki mes tabata tin conversacion ey cu minister over di e parti di werving cu mester bolbe habri algun lugar pa hendenan por drenta den dienst di landsrecherche dus proximamente ta bay sali berdad tambe algun vacatura pa landsrecherche dus berdad tambe ta parti di esey pasobra Landsrecherche tin ku hasi un trabou bou di responsabilidat di e Prokurador General. Dus e Prokurador General huntu ku e Hoofd di Landsrecherche ta hiba kombersashon ku Minister over di e parti di mester di hende. Bo tin bo tin diferente aangifte ta drenta kontra di awendia politikonan òf empleadonan públiko anto tur ta bai muri. Bo bisa pasobra bo no tene nada mas di e kasonan aki. Anto no no ta no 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 mi ta puntra eso ta bai pa e hende tambe. E hende tambe ku a duna aangifte ku no dje Wak, loke e bo no tin sa ta nada, e ta si, keda wak, den un inseguridat. Wak tin tini dos kos, uno bèrdat por ta lo bo mester ta muchu mas proaktivo den e parti di komunikashon tambe, pasobra de bes en kuando ora un aangifte ora si e ta bini ku hopi hopi. exposure den prensa, sakamento di potret, ku publiká e e aangifte den den korant, etcetera, etcetera. Pero na momento ku Ministerio Públiko a yega na e konklushon ku e no ta un kaso, ta un karta ta bai pa e denunsiante, enton that's it. Ke men di, por ta bèrdat lo bo tin ku bisa, okay, una bes e karta bai pa e denunsiante, por ta lo bo tin ku informá komunidat tambe mesora ku Tal kaso. Tal kaso. Pero un bia mas, Normalmente si un aangifte drenta no ñoño no bay prensa, e ta keda un cos entre di e aangever cu Ministerio Publico, dus ami ta hay un carta di un aangever, dus ami tin cu comunica bek cu e aangever, e denunciante. Esi maki por ehempel ta tin e denuncia cu señor Bram como den su calidad di presidente, mi ta kere cu ta e presidente di e comision di encuesta, a haci un denuncia na OM of Landsrecherche, anto E ta un prioridat? E nos tin ku bai kontestá e e e karta ku òf e denunsia ku a drenta, nos tin ku bai kontestá. Pasobra sowieso bo tin ku loke bo ta hasi ta bo ta indiká na e persona ku bo a haña e e denunsia i si bo ta a tuma un desishon mesora bo ta indiká den e karta ei tambe. Dus mi no ta bai indiká awor so e siman aki e karta a a drenta. Nos a nos nos a papia over di dje si kaba internamente i ta bai sali un karta den e siman ku ta bini aki kaminda nos ta bai informá e e persona ku a entregá e denunsia kiko ta e e punto di salida pa awor aki di di Ministerio Públiko. Pero manera mi a bisa wak tur tur denunsia ku drenta bo tin ku Wak riba su méritonan, tur ta haña tur ta haña nan atenshon, pero bèrdat de bes en kuando bo tin tin sierto kasonan ku tin un tiki mas prioridat pasobra e tin tòg un embergadura muchu mas grandi, un grupo muchu mas grandi di hende ta sufri bou di e situashon ku tini òf un grupo muchu mas grandi di hende ta pendiente di e desishon ku tin ku bai kai. Dus e bèrdat bo tin ku tene kuenta ku eseinan tambe. Awa, mi den mesun kaso ki nan ta regardá un kaso di komunidat kompleto. Dikon no ta no tin mag? Ta un regla ta ku boso no tin mag di menshoná of di kiko ta kontra di ken e kaso e denunshon asina no tin mag? Den niun kaso bo no ta indiká kontra di ken un denunsia a wòrdu hasí. Loke nos ta na momento ku serka nos hopi bia ta na momento ku un detenshon kai por ehèmpel e ora nos ta saka un komunikado nos ta hasi den e komunikado nos ta hasi uso di inisial. Nos no ta nos no ta menshoná no wak e parti di privasidat e parti di privasidat e tin di aber kuné anto maske tur hende sa ta ken pa nos nos ta manda nos mes na e regla bo ta hasi uso di inisial anto ku eventualmente edat pero mas ku esei no. Loke den den e e kaso ku a bini ultimo aki dus e denunsia ku a drenta un bia mas bo ta bai reakshoná riba dje kiko e persona mes ta bai informá afó esei ta un kos pero bèrdat ta asina ku Mirando e embergadura di esaki, ku bèrdat bo tin hopi pregunta over di esaki, nos lo tin ku wak si bèrdat por ta bo tin ku saka un komunikado tambe den kual por ta bo ta bisa ku a tuma tal i tal desishon òf e investigashon a kuminsá òf e investigashon. Awor, awor bo ta menshoná, señor Schoop, e parti di e komunikashon. Nos sa ku eigenlijk pa último añanan aki práktikamente pa Ministerio Públiko bo tabata enkargá ku e parti aki. Tin ya caba bista of ta duidelijk ken ta reemplaza bo? Nos ta. Tabata interesante loke bo tabata. Wak, mi a bisa e carta, uno bisa e carta sali, nos digo wak si bo no ta saca hunto cu ne tambe un comunicado di prensa caminda in ieder geval bo ta indica cu Kiko, den grandes rasgos, kiko ta e pensamentu? Wak, nos tin, nos tin ya kaba sierto pensamentu di kiko nos lo ke bai hasi, pero un bia mas no ta nèchi ku bo ta divulgá esei na na radio, siendo ku e denunsiante mes no ta na altura. I manera mi a bisa, no ta na ami komo e prokurador general pa ta bisa kiko ta ta ku bai sosodé òf no. Ta p'esei bo tini e e e persona di komunikashon i bèrdat ta bai bini un E ora mi ta usa esaki mesora pa yega na e pregunta di dos. Ta bai bini un un Comunicado? bosero, Bosero, ok, un un bosero bosero. adishonal. Dus pasobra bo tin bo tin e bosero ta ta señor guvernor, bo tin e señora Singh na na Sint Maarten, pero bo tin tambe ami tabata e fiskal ku ta enkargá ku prensa pa duna informashon den sierto kasonan ku ta tòg un tiki, sí, ora bo paña bo ku preguntanan ku tòg ta un tiki mas ferfelu, kompliká, anto bo ta abo ta hasiel. Anto Mesun kos tambe awor aki ta bai bini un fiskal ku ta bai enkargá su mes ku prensa. E lo ta un fiskal lokal tambe, pasobra nos ta haña tòg esei importante ku e ta un persona ku ta lokal ku por komuniká tambe na e idioma fásil. Pero banda di esei nos ta bezig tambe pa mas i mas nos duna nos hendenan ku ta ku ta traha einan tambe e training pa nan tambe por sali mas tantu i duna informashon. No, nan lo no bai sali si nan lia duna informashon over di kaso spesífiko, pero mas over di sierto tópikonan. Por ehèmpel, mediation ta un kos ku nos ta hasi, por ta mi tin ku duna e persona ku ta bai over di mediation e e formashon ku e por bai na un programa di radio splika kiko ta mediation, dikon mediation, etcetera. Pasobra loke nos ke evitá tambe, nos ta tene den pasado bosero, mi no ta bai menshoná nòmber atrobe, mi tur hende sa ta ken mi ke men, ku tur hende ta bisa Ministerio Públiko ta e persona ei, e persona ei ta Ministerio Públiko. Anto bo ta krea tambe un situashon ferfeel tambe de bes en kuando pa e persona mes tambe. No, pero dado momento, dado momento no, e ta normal esaki, ta den mundo di comunicacion, bo ta cara di organisacion. Sí. Pasobra mi bia director ta bisa abo, abo sali dilanti, na momento cu ta algo pa pa bini cu experticio, bo ta bisa ke mi ta laga tai talento ora bini dilanti den momento ei. Wa, pero seka nos loke bo ke hasi, bo ke bo ke duna e instancia toch cu cu hende ta mira cu tende, no ta e e e cara ei so tin. Anto mi a bisa cada cada organisacion Tin ku por hasiel i tin ku no por hasiel. Den nos kaso nos ta bisa ku lo bo por hasiel den e sentido ku un bia mas e persona no ta papia over di kaso spesífiko, hendenan ku nos ta bai forma ei no ta hendenan ku ta bai duna informashon riba kaso spesífiko, nan ta papia riba tópikonan general. Kiko ta e proseso, por ehèmpel, na momento ku bo haña un but, Ki ta e proseso pa pago? Ki ora bo ta haña un karta na kas ku bo tin bin sinta un koseo so bo no por paga bo but? Ki ta e proseso over di mediation of un hende ku ku ta un eksperto serka nos den den trafikashon di hende bo ta mira ku ey ultimamente tòg tin hopi diskushon over di trafikashon di hende pasobra ta tin kalke un kaso ku a bin dilanti e ta bin splika over di ey kiko ta trafikashon di hende pasobra e ora ey un bia mas bo ta E ta mas por porque hende ta mira tambe cu e tende bo tin un grupo hopi diversifica den bo organisacion, mas esey tambe e no ta bira un peso mucho grandi pa un persona so, pasobra si no bo tin cu un persona so mester ta experto riba tur area, loke tampoco no ta no ta no ta logico. Dus bo ke purba toch pa mas hende por duna informashon na públiko. Pero wak e funshonario di komunikashon, kita su tarea ora e kere dado momento? Esun di komunikashon lo keda hopi mas tantu pa e kaso spesífiko. Ta tin un un entrada hudisial a tuma lugá, sí, nos por konfirmá esei, ta tin un entrada hudisial, ta tin detenshon a kai, ta tin dos hende a kai será, ta tini vários kos ku a wòrdu tumá den beslag ku ta relevante pa e investigashon. Ora por duna mas informashon nos lo Dus el ta sigui duna su informashon riba kosnan, Informashon general eigenlijk. kaso spesífiko, anto kosnan general, manera mi a bisa, bo ta bai duna mas hende e posibilidat pa papia riba kosnan general. So un bia mas por ta e no tin tur detayes over di trafikashon di hende. E sa ku tin un kaso, e por papia over di e kaso ei, pero detayes over di tende, bo sa kiko ta e proseso, ora un hende, ora bo tene un víktima, Ta kiko di bo tin ku hasi kuné, etcetera, ta un kos ku esun ku ta atendé ku e kasonan sa, dus e por splika esei tambe muchu mas mihó. Awor di mi splika di e e voorzitter di e komishon di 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 si, pero ta tin tambe aangifte ku presidente di Staten a yega duna, ta tin aangifte tambe ku Banko Sentral a yega duna. Anto mi tòg mi sigur mi sigur mi. Wak, tur esakinan ta bisa bo tin diferente aangifte, bo tin diferente denunsia ku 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 hende tin hopi pregunta ainda, ey, kita a pasa? Juist esakinan ta esunnan ku mi ta bisa ku kada dos siman mi ta mi tin mi kombersashon ku esnan e timnan korespondiente òf esnan responsabel pa keda na altura di kiko ta pasando, kon leu nos ta, ki dia por verwagt algu, pasobra bo ke tambe wak un ta dushi pa bo tambe komo organisashon ku kada bes hende ta keda puntra bo, anto ku. bo no por bisa nada. Pasobra ta wòrdu mirá mesora ku e ta ta bon ta koe skonde tin, siendo ku no tin nada di eseinan, pero e echo ku bo no por sali duna informashon ta un dolor di kabes, pero dor ku ta dura por ta demasiado largu tambe ta trese mas spekulashon. Dus bo ke purba pa un tiki velosidat den sierto kos, anto e manera aki ta un manera ku ami ke purba pa tòg Wak ku nos por haña un tiki mas speed den sierto kosnan dor di kada bes keda puntra. Mi ke bisa ku e nan ta sinti rosea di di mi den nan karganta pasobra si ta mi ta un tiki poko pisá pero pa nan sa si ku ey mi Bo tin ke mi sufisiente ke hende? mi ke Bo tin mira sufisiente kosnan. hende pa hasi investigashonnan? Sufisiente hende bo no tini, sowieso den e parti di pa e e tina investigativo mes pa ku Ministerio Públiko awor aki nos lo ta nos lo ta basta bon pa Kòrsou anto di tur manera Sint Maarten ta oké nan tin e kandidat ku ku segun nan nan forma formatieplan tambe pa Boneiru tambe no ta problema nan tin e kandidat ku segun nan mester tini seka nos nos tini ménos ku eigenlijk nos lo deseá pero tòg awor aki promé di maart nos tini un un fiskal nobo ta kuminsá i awor aki nos tin e kombersashon ku ku Hulanda tambe awor aki ta bai un tiki mas fásil dikon na Hulanda bo tin un kolegio di prokurador general Einan bo tin kuater prokurador general. Na Hulanda bo tin kuater prokurador general, anto kada un tin nan tarea. Anto den nan bo ta tini un un dje prokuradornan general ku ta tin e parti di komunikashon òf internashonale betrekkingen. Dus komunikashon ku ku pafó di Hulanda. Awor ki nan a trèk for di esei nan a bisa ku ta keda esun ku ta hasi e parti di komunikashon ku internashonal pero tin un dje prokuradornan ku ta bai atendé spesífikamente tambe ku komunikashon den Reino. Anto e prokurador general ei tabata un ku tabata prokurador general aki nan mes tambe ku ta señor Guus Schram. E a bira prokurador general algun tempu pasá na Hulanda e ora ei. Anto e tin awor aki e parti ei den su portefeuille. Dus ta muchu mas fásil komuniká, unu bo konosé otro kaba E konosé e realidat di e islanan tambe, dus ta muchu mas fásil i fo'i dje ora ki ya kaba bo ta mira ku tin sierto desaroyo pasobra entretantu e kolegio a apuntá un fiskal mayó na Hulanda pa huntu ku tur e otro fiskal mayónan sinta anto pensa over di kon na momento ku habri vakatura kon por hasi pa bèrdat hendenan por bini Kòrsou bin traha pasobra Dor ku tin skarsedat na Hulanda tambe bo ta taña bo ku sierto fiskal mayor ta bisa tende mi no ta duna oké pa un persona bai pasobra mi mes tin skarsedat. Pero awor aki nan tin ku bai traha un plan kon nan ke bai hasiel ku na momento ku vakatura habri ku bèrdat hende por haña chèns di bini. Banda di esei pa sierto ekspertisionan, foral e parti di investigashonnan finansiero, Mi ta den kontakto awor aki ku e fiskal mayor di loke nos ta yama e functioneel parket, ku ta e parket na Hulanda ku ta hasi mayoria kaso grandi finansiero di labament di plaka, ondermijning, eseinan. E fiskal mayor ei su tata mes tabata fiskal mayor na Aruba antes. Dus e tambe tin un sierto tòg feeling pa ku e islanan. Dus nos ta bezig hopi den kombersashon tambe pa wak Kon nos por regla ku for di nan tambe nan por duna ekspertisio dor di manda hende, entre otro fiskal ku konosementu di materia, sea pa un periodo òf pa na momento ku bo tin sierto kasonan partikular ku nan ta bini ora ei pa un temporada Handle ku e kaso pa nos, anto kaba nan ta bai bek. Dus tin sierto desaroyonan den e ultimo simannan aki, mi a bisa dor ku bo tini tok un tiki bista loke ta sosode den e vèlt, pasobra mi a bisa entretanto mi tin bintikuater aña na na Ministerio Públiko, dus bo sa ta kiko ta sosode. Mi a traha un aña kompleto na na pa bes na 2022, dus bo sa kiko ta sosode einan tambe. Tiki tiki mi ta siñando tambe kiko ta e dolor di kabes na na Sint Maarten. Dus a base di eseinan mucho mas fácil ora ei bo por purba yega na sierto liñanan di maneho i kosnan ku bo por i ke bai hasi ku Ministerio Públiko pa e área di Karibe. Den e kas ta konosí ku nos tin diferente hende di Kòrsou será rònt mundu den diferente pais. Den kaso ku yori ta ta komo prokurador general esei ta toka na señor Schoop pa atendé ki kasonan aki tambe òf e tin bai serka e fiskal mayor òf e prokurador general mayor enkargá ku esun ei na den Reino Hulandes yori. Ma no, si si bo tin un hende será den eksterior ta dependé pakiko e ta será. Si ta un hende ku a kai será pasobra Por ehèmpel, Ministerio Públiko di Kòrsou mester dje, di mes ora ei tin e proseso ku ta wòrdu enkaminá dor di fiskal mayor ku fiskalnan na Kòrsou pa e persona ei bini Kòrsou pa su kaso wòrdu atendé. Si un hende di Kòrsou a kometé un echo kastigabel den eksterior, Anto e kai será, esei ta algu ora ei ku ta e konsolado ulandes na e pais ei, esun ku tin ku duna ora ei yudansa na e persona ei. So el a kometé, mi ta bisa algu, un hende a kometé un echo kastigabel na Colombia, dus un hende di Kòrsou a kometé un echo kastigabel na Colombia, ta outoridatnan kolombiano tin ku hèndel kuné, e tin nada di ber ku Ministerio Públiko di Kòrsou, pero Si e mester yudansa pasobra e mester un abogado etcetera etcetera, ta tarea ora ei di e e consulado Hulandes na Colombia pa asesora e persona cu paspoort Hulandes. Anto bo tini un hende cu a haña un castigo den exterior ku ta lokal, ku na sierto momento ta bisa e ke bin sinta su kastigu na Kòrsou, anto e bo tin ku wak si bo tin tratado ku e pais. Pasobra ku sierto paisnan bo tin tratado kaminda un hende ku kai será na e pais ei por bin sinta su kastigu na Kòrsou. Tin di nan ku sierto paisnan e ta asina ku for di nan momento ku e kastigu kai, for di e momento ei a kaba e por hasi un petishon I bo tin sierto paisnan ku kaminda e areglo ta ku no, bo tin ku sinta maske ta mitar di bo kastigu akinan, anto uno bes bo kai sinta e e mitar ei, e ora ei bo tin bo por hasi un petishon, Ami ta resien ta tin e bochincha riba avion i tur e baha na Azores ei, a baha ki tera einan de kas aki, el a kere riba nan, ma komo di esei ta bira un problema di Hulanda, problema di di Kòrsou e ta bira. Ta tin papia, ta tin papia ke ke mi no por sigura, ta tin papia si ku e no ta ingeschreven na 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 Hulanda. Ke men nifiká le por ta ingeschreven aki na Rei. Un hende ku kometé un echo kastigabel a bordo di un avion ku ta bula bou di bandera di Hulanda, esei Kòrsou tin yurisdikshon, Hulanda tin yurisdikshon. Úniko kos ta dor ku ta un kompania hulandes, no ta probabel ku Ministerio Públiko di Kòrsou ta bai atende ke kaso. Rei muchu mas sepa den awo ku ta e e pais Hulanda ta bai handle ku e kaso ei. Awor, kada pais tin su mes leinan i ta bisa te kon leu nan leinan ta bai. Si un hende, por ehèmpel, un un persona di nashonalidat turko ku ta biba na Oustralia falsifiká florin antiano, ami por persiguié. Ok. Maske el a hasi e falsifikashon mes na Hapon. Ke mi e ta turko, bibá na Australia, anto el a falsifiká e mondedenan na Hapon, anto el a usa nan na Botswana, ami na Kòrsou por persiguié. Dikon? Pasobra nos lei ta bisa un hende ku falsifiká sèn lokal, mi leinan ta apliká riba dje tambe. Dus Pa kada pais ta asina ku nan leinan ta apliká. Mi no sa kon e leinan ta pasobra e avion a baha na Azoren. Por ta e leinan di Azoren ta bisa ku kalke hende ku kometé kalke echo kastigabel a bordo di un avion, sea ku ta ulandes, chines òf mi leinan ta aplikabel. Awor bo tin e doló di kabes ku hopi bia asina bo hasi algu a bordo di un avion, Hopi bia awendia dor ku a bira muchu mas estrikto, e palabra terorismo ta bai kai. Anto asina bo e palabra terorismo kai, bo tin un dolor di kabesa pasobra basikamente tur pais e ora ei tin yurisdikshon pasobra serka nos tambe ta asina ku si un hende wòrdu akusá di un akto terorista, nos lei tambe ta aplikabel. Awor, un bia mas, si un hende kometé un akto terorista na Merka, Dikon ami lo bai persiguié siendo ku mi sa bon bon ku Merka tambe lo bai persiguié òf nan lo ta Dus bo por haña bo ku situashon ku unu Azoren por bai atendé kuné, bo por haña bo ku situashon tambe ku hustisia di Hulanda por atendé kuné, anto asta hustisia di Kòrsou, pero esei no ta probabel un bia mas, dikon pasobra ta un buelo ku a sali for di Hulanda a bordo di un avion hulandes. Dus mucho mas lo bo haña bo ku si Azor mes no handle kuné, Hulanda lo ta esun ku ta bai handle ku e persona. Awor si ta dado kaso e e e bo ta riba un avion merikano. Anto e avion ta rumbo pa nos bisa Sur America, pero el a pasa den region di Kòrsou, un bochincha nèt banda di Kòrsou e ta baki nan pa bai pasahero, pasobra e ta e ta un peliger pa e e buelo. E e persona aki no ta yu di Kòrsou, e ta un merikano, no mor di papia, ki ta pasa kuné aki nan? Dependé, bo por haña bo ku e situashon ku Depende ta kua echo kastigabel a kometé, ku nos leinan ta aplikabel, pero bo tin tambe ku nos leinan, por ehèmpel, sowieso ta bisa si un hende ta a bordo di un avion, por ehèmpel, American Airlines, anto su eindbestemming ta Kòrsou, anto a bordo di e avion e persona a kometé un echo kastigabel, nos leinan ta aplikabel riba dje. Awor si e avion no tabata ku eindbestemming, su destinashon final tabata Kòrsou, e tabata otro kaminda, ora e baki nan bo tin ku bai wak e loke el a hasi a bordo di e avion ei ta algu ku pa nos tambe ta kastigabel. Si e no ta kastigabel pa nos, nos no por hasi mashá. Pero bo por pero bo por haña bo ku outoridatnan merikano ta bisa, ey tende, mi ke pa e persona ei wòrdu detené pa nos, Anto p'e wòrdu ekstraditá pa Merka pa e para responsabel ayanan, anto e ora ei si nos pasea, pasobra ei nos ta nos ta detené no pasobra nos ta hasi un investigashon, pero pasobra pais Merka ke kuminsá un kaso kontra di dje, anto nan ta hasi ora un petishon formal serka nos, anto bo tin areglo, bo tin tratado ku Merka, dus bo por haña ora ei ku ora e persona e avion baki nan hopi bia, awendia e kosnan ta bai hopi liye, ku bo ta haña bo ku Foi ora e kos ta susediendo den avion, e piloto ya kaba ta tuma kontakto ku ku outoridatnan merikano. Di mes outoridatnan merikano nan tin un konsolado akinan ku men hopi liye bo paña bo ku un petishon ta drenta e ora ei por ta promé ku e avion baha mes ya kaba tin un petishon akinan pa ora e baha e wòrdu detené. Por ta na e momento ei no riba papel ainda pero ku nan ta bisa ei tende Awe ainda of mañan boso ta haña un karta ofisial kaminda nos ta pidi e ekstradishon, pero kuminsá na anto bo por hasi algu. Dus e ta bo no tin un liña ku bo ta bisa ey ta asina e ta pasobra kada pais tin nan mes leynan, anto kada pais tin nan mes yurisdikshon, anto kada bes bo tin wak e ora ey ta ken a kometé e akto, kiko e akto ta ku bo bisa ey tene nos tin algu di hasi den esei of no. Awor Guyana bo ta kai bou di sorry tres minister Korekto. anto tres teritorio bo tin ku atende kuné. Korekto. Dus mi tin Aruba tambe tin PG? Aruba tin su mes PG, esei ta señora Flanagan, esei dia promé di sèptèmber e a asumí e funshon. Nos tin hopi kontakto ku otro, pasobra tin hopi kos ku tòg nos ta mira ku nos por traha huntu ku otro. Entonces nos tin nos tin un bon kontakto ku otro. Siman pasá mes mi tabata na Aruba ainda kaminda mi ta tin kombersashon ayanan kuné. Emily? Korekto. Amalen Flanegin. E ta e e fiskal of e ta e prokurador general aktualmente pa pais Aruba. Pero bèrdat pa ami mi tini tres minister ku Mi ta kai bo dje pa Kòrsou, di mes minister di hustisia di Kòrsou, i pa e dos otronan mi tin dos minister demisionario awor aki. Na Sint Maarten, den Sint Maarten nan den nan proseso pa formashon, dus na un sierto momento nos lo bai lo mi bai haña un minister nobo, i mesun kos ta konta pa Hulanda pa e islanan bes. Diana, nos ke agradecimos inmensamente di tabata hunto cu nos awe. Mahinta, pa nos, pa nos un privilegio y tabata e unico, pa loke bo tin cu bay verwacht si awo cu otro radionan no a bay yama bo pa entrevista pasobra cerca nos bo ta set the tone. No ta no ta problema manera bisa wak mi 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 ke keda tog si duna informacion caminda ta caminda caminda mi por manera bisa den casonan specifico lo mi no Bai hasi esei e tin gewoon dje ber ku e funshon. Mesun kos ku nunka bo daña ku por ehèmpel maske bo ta bo ta yama ku tin algu ta rekadá gobernador nunka gobernador mes no ta sali i bisa nada rei tampoko nunka awor mi ta kompará mi mes ku nan pero ta bai gewoon pero ta bai djis pa mi mustra ku tin sierto funshonnan tin sierto funshonnan ku abo mes no por sali i duna informashon riba kosnan spesífiko. Si ta kosnan general, esei no ta no ta problema. Dus lo mi keda si den e parti di duna informashon, lo mi keda duna informashon tambe, pero esei ta manera mi a bisa den programanan asina aki kaminda ta ègt mi ta duna kosnan general, sin ku mi ta bai den detayes den ningun kaso, duna informashon general esei si ta algu ku mi a indiká ku tur esnan ku por lo mi sigui hasi esei. Ok. Hey, danki Janus Hoop, Procurador General nobo, nobo, nobo di pakete pa paisnan bes. Kuminsamentu di programa bo a puntra kita P kita G, mi ta kòrda mi ta kòrda 45 aña pasá mi bai polis, anto polis a para un meneer, anto ta bisa puntra el e meneer a bisa ami ta PG, e di kita P kita G, anto for di tempu nan a pone den tur warda di polis nan a pone un potret di e procurador general ku korekto. Mi sa di e mi sa di e historia ei. Es mas, ta un un bia ta un procurador general a pone su auto un caminda. Un procurador un procurador general cu ya a fayece hopi aña pasa. No por menciona nomber señor defunto Luis Naar. Luis Naar, si. Anto e polis a baha pa pa wak di ken e auto ta. Anto el a bisa, dus e PG a bisa ta mi auto. Anto e polis a puntra, bon, ta ken meneer ta? El a bisa nan, anto e procurador a bisa, bon, mi ta PG. Riba cual e polis cu no ta sa cu ta kico PG ta, anto cu e persona ta PG a bisa, P di kico? Di Pedro? Di Pablo? Anto berdad ta tini, antes bo tin e bordje, entonces tambe ta un un historia basta basta un anecdota. Antes berdad na wari polis bo ta tini un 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 pida palo anto cu potret cu firma y number di auto di tur e fiscalnan pa hendenan pa polis sa ta ta ken ta e fiscal anto pa wak si ora nan haña un documento cu un firma cu berdad ta un firma di un dje fiscalnan. Anto ta defunto Gelmer Pieter tabata bisa mi cu un bia pasobra e tempo e tabata polis anto e ta sinta eynan anto un mericano a bini pa bin haci un denuncia anto e mericano ta sinta eynan anto ta tin e palo pone eynan el a keda wak e palo despues di un rato el a bisa Gelmer I can see they're all criminals el a kere cu ta un el a kere cu ta un papel cu e most wanted nan dus mi kere dje dia nan a disidi di kita e palonan cu e potretnan for di wari polis. Ok, ok Etienne. Ay, Señora Rochelle, inderdaad, nos a bai pa un, un mision un tiki mas temprano, entonces na mi, di mi parti, gradiciendo tur hende cu awe a coopera, Janus Hope, den cuminsamentu Marbella, Felipe, Angelo, Virginie, Alison, Manuel y mi persona ta gradecibo di tabata pendiente di nos programa te otro siman cu Dios ke. Bo a caba di scucha Tribuna Popular. Corda sintonisa Tribuna Popular otro siman djasabra aki.